Alustasin ettevõtlusega 2012 aasta lõpus, kui nägin tarkvara testimise valdkonnas probleemi, millele puudus minu silmis testijaid väärtustav lahendus. Otsustasin luua oma ettevõtte Testlio, mis aitab täna maailma suurimatel firmadel oma mobiilirakendusi kvaliteetselt klientideni viia. Ma esimesest päevast unistasin ülisuurelt, kuidas Testliol on ühel päeval globaalne mõju testimise valdkonnale, aga samal ajal ma ka pelgasin unistada, sest kartsin ebaõnnestumist ning enda ja oma meeskonna ja naiskonna altvedamist. Õnneks aga minu tahe õnnestuda oli palju suurem ja vaatan uhkusega selle poole, mida tänaseks oma tiimiga saavutanud olen. Inimesed minu ümber on arvanud, et ettevõtjaks sünnitakse, kuid ma igatahes lükkan selle väite ümber. Ettevõtjaks võib saada meist igaüks, kellel on soov ja tahe midagi enda ümber paremaks muuta. Ja mina arvan, et igaühel meist on olnud vähemalt kord elus soov seda teha. Rohkem kui kunagi varem ei saa enam elust oodata, et teised meie eest asjad ära teeks, vaid kui sa näed probleemi, siis mine ja lahenda see ise ära. On väga suur tõenäosus, et kui sina näed väljakutseid mingis valdkonnas ja võimalust midagi paremaks muuta, siis näevad seda ka teised. Nii lihtne see ongi. Ettevõtlus on annud mulle vabadus ehitada maailm enda äranägemise järgi ja see on suur privileeg. Kahjuks on maailmas aga veel palju ühiskondi, mis ei anna oma kodanikele, sealhulgas eriti naistele seda õigust. Sellepärast ma olen mega tänulik, et saan siin Eestis kõike ette võtta. Nagu öeldud, kui näed võimalust, siis tuleb seda ära kasutada. Jah, ettevõtlusega kaasneb ka palju raskusi ning on hetki, kus keegi sinusse ei usu, aga olles järjepidev, positiivne ning kartmatu, avad sa enda jaoks kogu maailma. Ja kõik on võimalik.